Ja aitäh Erkile Peolani poole pealt ja kuni veepausini siis tahaks võtta kokku viimase juhtunud aasta. Selle pildi peal näete tükki veekindlat vineeri, millest minu huvi oli ainult üks jupp sellest valgest joonest vasakule. Ja sellest sai tehtud Viljandi kesklinna koolile varjepaik ikkagi, mitte varjend, istumise alus, ehk siis istumise plaat sinna peale ja pärast õuest näeb ka seda sama komplekti, et kuidas teha lihtsate vahenditega, niisamuti nagu Piret Pihtjal on seal tehtud ka küll segukastist ja vineerist ja lihtsate algmaterjalidega. Aga nüüd samme edasi, eelmise aasta sõnausele aitas kaasa kõvasti just nimelt meie kallis RMK, Riigimetsa Majandamise Keskus, kellega kahjuks tänaseni me ei ole saanud veel ühe laua taha, aga ma väga loodan, väga palun, sest et RMK-l on hästi palju matkaradasid, hästi palju lõkkeplatse ja loomulikult seal ei ole selliseid taristu elemente, mis tooks meile kõik vee sisse ja viiks solgi minema, ehk siis kuivkeemlad. Ja sellesama kuivkeemla pildi peal vasakul ukse peal näete ilmamärki ja WC, WC ehk siis water closet, aga see ei ole water closet. Positiivne külg on selles see, et see konkreetne kuivkeemla on Riisaraba laute alguses, ta on tüüpprojektist ümber ehitatud, muidu peaks olema kahekohaline kuivkeemla, aga see on tehtud ühekohaliseks, sest et siia sisse, uksest sisse minnes mahub mis iganes mõõdus ratastool, ja selle ratastooli või inimene saab ka käia poti peal. Et seda on kiitnud ka spetsialistid, et sellisugune suurus ja ruum on väga hea ja eeskujulik. Teises kohas jälle märk WC keset metsa. Sinna poole me liigume, et inimeste mõttemaailmas see ei ole üks see sama. Ja eelmisel aastal samas ruumis, see ei ole nüüd see tänane päev, see on aasta tagasi, oli meil külas Soomest siis arhitektid ja kunstnikud, kes mõtlesid välja möödunud aasta Veneetsia arhitektuuribiennaali soomlaste paviljoni kontseptsiooni ja rääkisid sellest, kuidas nad selle just olid äsja käima lükanud ja mõned pildid hiljem pärast näitan ka seda, kui ma ise füüsiliselt ka ise selle palverännaku ette võtsin, käisin ära Veneetsias, et see paviljon näha, aga see oli märgiline sellepärast, et soomlased näitasid kogu maailmale, tulevik on veevaba käimla. Ja siis ka möödunud aastased tehnilised pildid, aitäh meie tänasele meeskonnale, kes meil või kogu aeg seesama, aitäh ja tulevikus arvatavasti jätkame tööd. Ja möödunud aastast ka veel pilte. Ja kui nüüd Arvi küll läks minema praegust Päästeameti poole pealt, siis aasta tagasi rääkis kriisiteemast Mart Reimann, kes ongi see mees, kes käibki Ukrainas, kas ta viib siis sõjaabi, õpetab maaturismi ja tegeleb lihtsalt Ukraina probleemidega. Tema oli kõrvuni Ukrainast teadlik ja selgitas tegelikku olukorda. Ja meie ema, ütleme siis Kristel Vilbaste ja Piret Tanier, kes ka täna veel uuesti tuleb päeva lõpu poole rääkima ja Maik Riipsalu on ka eelmine aasta rääkis siis hallveest, meil oli veeteema. Mõni päev, mõni kuu hiljem leidsin sellise koha, kus oli võimalik märgata silte, väga erinevaid silte ja Kergendusministeerium oli üks nendest ja jätsin ka meelde, mis kohas see on Pärnus Amanita töökeskus või tööharjutuskeskus ja seal tehakse kõikvõimalikke käsitöö asju, muu hulgas nad teevad ka sildimajandust, mingid sitamaja ja käimla ja Kergendusministeeriumi, et on koht, kus on võimalik vahvaid silte tellida, väike reklaam siis nendele, et see on sellised kauaaegsed töötud inimesed ja puuetega inimesed saavad seal tööd.
Ja samas Pärnust leidsin ka Biolani esimene kokkupuude Biolan Simpletiga, see parempoolne pilt, seda näeb täna õues. Ja järgmine kokkupuude käimlamajandusega on nüüd värske napilt aasta lahti olnud elamuskeskus Mulgimaal, Mulgi elamuskeskus, sealt mõned viited, sest et meil on olnud eelmistel aastatel juttu ka piktogrammidest, sellest viitamisest, sellest piltidest, kuidas saada aru, et kus kohas see hea koht on. Ja Mulgid on lahendanud selle siis selliselt, pluss veel sinna otsa veel tekstiline pool. Jah, need kaugemalt inglise keeles, need seda väikest kirja ei näe, aga pärast need pildid saab kõik endale, ma jagan neid pilte, et muhedad Mulgi laused käimla, seal kui vesitualett, aga käimla uste sisekülje peal, et kui sa oma aega täidad seal poti peal istudes, siis on võimalik neid tekste lugeda. Ja lihtsalt see suhtumine, olgugi et sinna tehti ka WC-d ehk siis vesitualetid, aga see suhtumine on juba positiivne, et sealt teda võetakse asiselt, humoorikaga. Nii, järgmine suur verstapost oli eelarvamusfestival Viljandis. Ja Viljandis, see on ka järelvaadatav, just värskendasin ka meie grupis, Facebooki grupp Kemps ja Kompost, tuletan meelde, Kemps ja Kompost Facebookist, liituge sellega, et seal tehti ka videoülekanne või otseülekanne ja pärast videosalvestus jäi üles, et pooletunnine vist oli see arutelu. Ja jälle potinäited, väljas reklaami Priit-Kalev Parts, kes on täna muudel toimingutel, aga tubli kaasteelina. Ja Piret Pihtjõe demonstreerimas erinevaid viise ja millist elevust tekitas tavalistes linnakodanikes usse sisseaastused, ta räägite sitast. Mida asja? Ja jälle, et ei, et see on ikka hea mõte küll. Siit veel neid pilte, mis oli arvamusfestivalilt ja igaüks peab oma risti kandma. Priit-Kalev läks sedapidi koju oma plakatitega. Nüüd Biolani toodetest. Biolan ei ole süüdi. See on nüüd sissejuhatus ühte ideesse, mis enam kui 10 aastat tagasi sai kena vormingu nimega Postitee. Postitee on jupikene maanteed, vana maanteed Tartust Võrru, mis ei lähe mitte otse, vaid läbi Tartu-Põlva maantee Liiva ja siis sealt edasi on Karilatsi ja siis on seal maanteemuuseum vahepeal ja kuni Väimelani välja. Tehti üks kontseptsioon, üks väljanägemine, ühed stendid, ühed pingid ja siiamaani see on enam-vähem püsinud, aga väikeste agadega, sest et prügikaste nad koristavad on ta siis kohalik omavalitsus või kohalik kogukond, nad kasutavad seda kuvandit, seda Postitee kuvandit päris hästi, aga käimlaid, need on 2, mis on arhitektuurselt väga ägedad, arhitektuur on super, aga kui see nüüd sinna lihtsalt minna, siis tere tulemast, welcome, on selline, et kahju on vaadata seda. Seda vasakpoolset logo enam ei ole olemas, see on ajala prügikastis. Ja ka RMK üks käimla jääb sinna sama Postitee serva, millel katus on juba läbipaistev, enam-vähem on ta ikkagi puhas ja hooldatud, paber oli olemas. Ja sealt edasi Karilatsi talurahva muuseum. Selle muuseumis on hästi palju erinevaid hooneid. Üks on siis ka kohalik kauaaegne rahvamaja. Ja selle rahvamaja tagaotsast on näha, et see uks, mis lahti on, see oli juurdeehitis selleks, et kui oli võimalik rahvamajas näidata kino, siis tehti rahvamajale lisaehitus. Uksest sisse minnes, siit läheb järgmine pilt juba saali poole. Ja kui te saali jõuate, siis kujute ette, paremal pool näete seda lava, vasakul pool on tagasein ja tagaseinas on praegu pildid, aga kunagi olid seal 4 ava, kus näidati kinoprojektoriga filmi ekraani peale. Nüüd on see kõik kinni müüritud, ruum on tühjaks jäänud või vabaks jäänud ja ruum on siis iseenesest selline ja kuna seda muuseumis haldab Võro instituut, siis Võro instituudi direktoriga
oleme põhimõtteliselt löönud käed, et see sama ruum, mis praegust on ladu, asjade hoidmise koht, siia, kui raha saab, kui saame raha, siis ehitame siia eeskujuliku kuivkäimla kompleksi. Et siin näete seda ruumi kohta üle pildistatud ja mõte on olemas, et möödunud aasta veebruaris ületas uudiskünnist mõtelda vaid, üks kultuuriasutus küsib raha kuivkäimlate jaoks, aga me teeme seda kunagi, varem või hiljem. Samas Karilatsi muuseumis on see skeem ka näha siin, et on seesama ruum siin. Selles on plaan ehitada kuivkäimla või mitu kuivkäimlat. Postide ääres on ka üks suurem koht, Palojärv, ja Palojärve juures hästi palju suvitajaid, ujumas käijaid, käimla. See on nüüd üllatavalt suurem kui teised kusagil mujal. On ruumi, on paberit, on hooldatud, on korras. Kulmu pani kergitama küll selle poti konstruktsioon, mis on kokku pandud vist 4 või 5 komponendist. Alt lugedes 1, 2, 3, 4, 5 asja vist on koos. Aga leiutajad, kohalikud leiutajad, tubli töö. Lõppkokkuvõttes paberikott, korv ja nagid kõik on olemas. Et pole paha. Ja postitee lõpus või lõpuosas on teine kuivkäimla, mis on ka selline puudev ilus, kõik on kena, lähen sisse, vajaks nagu peremehe kätt, et on arenguruumi. Aga samas saab haaki panna. Siis Priit Adler moosis meid ära ja osalesime päris keset Eestit Imaveres, Imavere piimandusmuuseumi korraldatud piimanduspäeval. Ja kui sa plakatit näete, et siin tule ja osale, aita kujundada kuivkäimla piktogrammi ehk piltmärki, et siis meil on meie kaasamõttajate hulgas on ka disainereid, kes siis ei ole veel leidnud seda head piktogrammi, mis võiks olla Eesti oma, võib-olla ei peagi otsima, aga vähemalt inimesi paneb see mõtlema, ma pean mis asja, mille kohta pildi pean tegema, jälle see üks kõnetuskoht. Neid potte seal erinevaid ka Imaveres. Ja samal päeval Piretiga koos tõttasime kohe järgmisse kohta, mitte kaugelt Türile, Türi kogukonna maja, siin on veel Imavere pilt. Ja kogukonna majas on hästi palju tegevust, on maja korda tehtud, see on üks kohalik puudemees, on kirjutanud puidupõletiga puiduketaste peale erinevaid pilte, tekste, sünonüüme, ja neid on hästi palju, mida kõike saab nimetada sellele kohale, kus inimesed käivad, ja Türi pilte veel. Ja see oli ka suur samm, et oli kuulajaid, oli tähelepanu ja oli Avi kohapealne eestvedaja, üks nendest. Avatud talude päev juba, ei mäleta, 6-7 aastat Eestis võtsin hooleks ja käisin ringi ka Lõuna-Eestis, see nüüd on Hundiallika retiiri talu või Hundiallika keskus, mille üks omanikest on Toomas Trapido ja seal oli pesemise kohad ja tagaküljes ka käimlad. Et oli korraldatud, oli info olemas, oli pott ja kõik nagu peab. Järgmine koht on Uuesaaluste veinimõis ja perenaine siis näitab küll oma aktsiisiladu, aga kus ta oma alkoholi hoiab, aga tema sisevesitualeti lisaks oli õues ka külastajataks olemas kuivkäimla, mis oli vägagi hästi hooldatud, see oli päeva lõpus, kui oli tohutud rahvamassid juba läbi käinud, aga see kõik oli hoitud, kena ja lahendatud. Kätepesud, desinfitseerimised, kätekuivatus, kõik nagu peab. Väga eeskujulik. Ning sinna kanti lähedale jääb veel Mõniste talurahva muuseum, mis on samamoodi Võru instituudi hallata. Muuseumile kohaselt veidi vanem ja hall. Positiivne näha on selle pildi peal see
väikelapse lisaiste, mis oli sinna ka pandud, hoitud. Paber olemas, mõned tehnilised probleemid, aga üldiselt vana talurahva muuseumi kohta Kemberg, väga hea. Ja metsas on veel üks kompleks, kus on võimalik käia, istuda. Ja kätepesu. Veel üks RMK, see on nüüd Paidra järve ääres, uus, valgusküllane, kõik komponendid enam-vähem olemas, hooldatud, nagi isegi seinas, nagi on oluline asi. Ja minu eelmise suve isiklik projekt oma isa kodus, tegin katki 2 keemiakonteinerit, IPC konteinerit ja panin nad üksteise peale. Siin on vahepalaks Õetalust võetud käimla korrastamine, remontimine, et seda kasutada jälle külapeol, perupeole, külapeoplatsile paika panna, kätepesud. Te näete siin saalis ka needsamad sellise hoidja küljes. Ja mida ma täna kaasa ei võtnud, aga mis on oluline asi, et kõik ei pea käima voti peale kükitamas, et kätepesu küll, aga on olemas ka koht nendele, kes lihtsalt 2 jalal saavad oma pissist lahti. Et see on siis tavalisest tünnist ja lehtrist tehtud urineerimise koht meestele. Ja teisaldatav käimla siis päeva lõpus tuli jälle evakueerida sellest külapeoplatsist, see on liiga hea. Nüüd eelpool mainitud Priit-Kalev Parts, kes oma risti kandes tookord koju läks, septembrikuus sai ta osaleda siis Rõuge keskkonnafestivalil, rääkis kompostimisest ja jälle toitainete ringmajandusest ja juttu jätkuks, kusjuures siin on ka lehekompostri näide, see tööleht on veebis olemas, et lisaks lehtedele panna ka näiteks inimsõnnikut hulka, et niimoodi komposti kasvatada ja teha. Ja üks tuttav nägu, Mait Riipsalu sõna võtmas. Ja nüüd näete, kuhu siis selle esimese pildi peal näidatud vineerist see jupikene läks Kesklinnakooli käimla katteks. Ülejäänud jupp läks siit 2-osalise käimla ukseks. Sinna läks see teine osa. Midagi ei jää üle. Selliseid asju ka ise. Nüüd nukrad lood on matkajatega. Veematka korraldajad Võhandu ääres panid seljad kokku aastat 10-15 tagasi. Ehitasid veematka külalistele külalehm või kamba peale üks käimla, mida kamba peale ei hooldata. Kuskil künka otsas, sinna peab 4 käpukil kohale jõudma. Sealt ukse lahti tehes terendab kohe või teretab vastu kõva hais. Ei paberit, ei hooldamist, et selline kehvas seisus. Juba jõudsime sügisesse, septembrikuus toimus Viljandis parandusfestival, 2. parandusfestival ja 3. tuleb selle aasta oktoobris ka. Tere tulemast siis 4. või 5. oktoober Viljandisse. Terve nädal on parandusfestivali konverentsid ja muud asjadega, aga 2 päeval on siis spordihoones parandusfestivali ekspositsioon ja siin me jälle püüame seda ideoloogiat siis inimestele õpetada, kõnetada, ehmatada möödakäijatele, ütelda, et on võimalik, saab, peab, sest muidu ei ole võimalik. Tulevik ei saa olla hea, kui me laseme selle veel minna nagu vanasti puhast vett raisates. Ja seda väljapanekut siit veel mõned pildid, nii nagu see tood välja kukkus. Ja jälle omad joped seal kõik. Sellist komplekti olen nüüd mitu tükki omale Lätist soodsalt ostnud, siin on täna ka väljas. Kes tahab, siis see maksab, ma ei tea, 10 raha. Mustämber toetab hallivee ämbrit ja hallivee ämbris on natuke tumedam hall kauss, mille ta augud sisse teha, siis saab temast valamu ja nii lihtsalt saabki käsi pesta. Et siin on veel valamus on augud puudu. Oktoobri algul käies
tehnoloogiaõpetajatega hoopis ühel konverentsil Lahtis tagasi tulles paikasin ka Helsingi kuivikäimlad, neid on hetkel 2 ja 3. tahetakse teha Malmi vana lennuväljale. Et selliseid on siis Helsingis 2 tükki olemas, küll 1,5 kuud tagasi tuli pommuudis selle kohta, Ilta Sadamad andis teada, et see on suletud, siin on lindid ette tõmmatud, see on peatatud selle kasutus, sellepärast et lihtsalt hea korra hange läks vett vedama, ühtegi ettevõtet ei leitud, kes oleks nõus või kes suudaks, kes oleks kompetentne tegema siis selle hooldamist. Aga nüüd selle Soome pildi pealt edasi minnes ongi põhjust tõtata ajas edasi, sest et kohe peaks veepaus tulema, aga pilte on mul veel ja veel. Üks Lõuna-Eesti tootja teeb kasvuhoonetest käimlaid ja müüb neid. Ja Sänna, kunagi aastat 20 tagasi tegime talguid. No, kohalik erakool, leiutajate kool, aga infot on, hea kord on selline, nagu ta on. Võiks veel paremini olla, siin istumise olus on valepidi tegelikult, seda peaks keegi nii teinud. Aga igasugust infot ja pullkoht, vägev, kihvt, et nad seda teevad. Et õues on see nii lahendatud jätkuvalt. Ning nüüd edasi veel tõtata see käimla polegi nii tähtis, sest et see käimla on uus, aga selle kõrval on väga vahva asi. Eesti esimene ja ainukene ujuv suitsusaun, suure raske kerisega. See on, ma mõtlen, mis koht see meil nüüd oligi, Tsoorov, Võrumaa Tsoorov järve ääres või järve peal ja seal oli ka siis Kemps oli veidi kaugemal, Künka otsas. Sangaste asulas, mitte lossi juures, või Sangaste asulas on seesugune, ma ei oska nime anda, aga nii ta on. Ka leiutatud erinevates asjades kokku lihtsate vahenditega, mida kõike elu ette toob. Aga jah. See on Tarvastu ehk siis Mustla lähedal Linnamäe või see Linnuse juures. Ja Soona vaim on teinud ta valmis, aga selle sees on imet küll plastist siseosa. Aga hooldatud paberit vist ei olnud tol hetkel, see on tühi õllepurk on. Aga iseenesest kaugelt vaadates väga vahva väljanägemine. Ja nüüd jõuan siis Veneetsiasse. Veneetsia teema võtsin oma kulukirjadega ette ja see tasus ennast ära, sest et selles paviljoni ees hakkas pihta hüpoteetilise tuleviku paarisaja aasta pärast võib-olla väljakaevamine, kus leitakse imet küll jäädused vesitualetist, hästi palju Soome pärast ristkiht puitu ehk siis CLT-d, prilllauad ja kätepesud. Nad küll ei olnud funktsioonselt kasutatavad, nad olid butafoorsed, neid ei tohtinud puutuda nii plaanipäraselt, et ainult võis vaadata ja pildistada, aga all oli kasutatud ära biolaani, see on see kompostiv või see termosega pott ja selgitused sinna juurde. Seda infot oli seal hästi palju, loomulikult nüüd on see koht, kus inimene peab selfie tegema. Ikkagi käidud, ikkagi nähtud. Ma olin seal. Ja tagapilt on siis siit näha sellest ka, kuidas küll jälle butafoorselt, et just kui on sealt siis tühjendamine. Aga positiivne see, et kui näitus läbi sai, siis kogu see tehniline pool deponeeriti edasi kohalikule agrokommuunile ühel Veneetsia lähedal oleval saarel, et ta läks kohe käiku kasutusse. Ja sealt Veneetsiast lisaks sellele, et külastada Soome paviljoni, loomulikult käisime enamus ekspositsiooni seal läbi 3-4 päeval ja muuhulgas, mida inimene leiab, mida sealt siis, see on just mingi video, ei ole video. Peale selle Soome paviljoni, loomulikult ma nägin ka Veneetsiale kohaselt
siviautot või sivipaati, fekaalipaat. Ja teine väga vahva kogemus oli Saksa paviljon. Saksa paviljon keskendus taaskasutusele ja kogu Veneetsia biennaalide aja jooksul, mida peetakse 1 aasta kunstibiennaal ja arhitektuuribiennaal vaheldumisi, sest nad seekord võtsid taaskasutuse ja võtsid eelmise aasta biennaali jäägid ja näitasid, et tegelikult see biennaalide halb külg, mis see alati on, et biennaalid läbi saavad, pannakse kärts kokku, prügimäele saadakse minema, kõik. Niisugune tohutu materjali raiskamine, siis nemad keskendusid selle materjali taaskasutamise peale ja vee teema oli neil täiesti olemas ja see mulle tegi hästi palju rõõmu, sellepärast et kui ma lõpuks kogemata sinna sisse sattusin, küll pigem nagu korrapäraselt paigutatud, et kunstipärane taaskasutus, aga õnnega on. Siis veekasutusest oli kätepesu, kus vesi oli kogu aeg ringluses. Ta ringles läbi, seal oli 7 filtrit, jälle uuesti saab käsi pesta, jälle vesi ringib. Et juua ei tohtinud, aga müstika sellisel moel vett taaskasutal vist, ma ei tea, lõputult. Ja teist kohe veega edasi nendest vedelikest vahva toode urinool ehk siis meeste-naiste unisex pissuaar. Ja lõpuks leidsin ka nende pinna pealt seda, mida otsisin, jälle kuivjäimla, koos oma õpetuste ja seletustega. Seal on kindlasti kõik peavad istuma jälle, kasutama paberit, tükki, sellist väikest nagu purksitasku või filter, mis tuleb asetada iga kasutuskorra järel. Järgmiseks kasutuseks peab olema valmis palju. Ja juhend ütlebki, et tee oma toimingud ära ja siis aseta see paber uuesti valmis ära, et on olemas, tšekk, et kui järgmine kord tuled, siis juba see siin olemas, et see on, ei oleks seda probleemi, et kes kohvi on teinud, et aga kus kohvifiltrid on? Kes pidi filtrid ostma? Nii et Veneetsia oli õigustatud täielikult, sest sealt ma leidsin veel ka pärast seda põhiekspositsiooni vahvaid asju nurgatagustest ekspositsiooni kohtadest, veel kord seda Soome paviljoni ja seda tagakülge. Aga leidsin Hiina paviljoni, milles oli ka 3 erineva avaliku tualeti pildid, fotod ja ma päev hiljem käisin uuesti, leidsin, et neil isegi maketid olid olemas, pildis makette ka. Et ka hiinlased tegelevad selle teemaga põhjalikult ja arhitektuuri tudengid on neid menetlenud, käsitlenud. Sellised nägemused asjast. Nii, kompostritest oli juttu eelmine aasta sügis, lihtsalt mõned pildid ka sellest, kuidas lihtsalt teha lehekompostrit ja millesse saab lisada ka kõiksugu muid sobilikke ained on köögijäägid või käimlajäägid, et kihiti ja kompostisõelad sinna juurde hiljem. Ja mu enda, et te usuks, et mul ikka kodus on kõik ka olemas. Mul on see linna poolt soodsalt saadud plastmassist tükk, mul on endal juba ammu võrgust komposter, laudades komposter, siis on plastist üks känakas ja usinalt kompostin kõike, mida saan. Ja 1. detsembri kohtumine siis või teine, kus me saime Tallinnas kokku, siis ka külalistega, kes täna siis ka esinevad peale veepausi. Ja kui me saime siis tuttavaks ja saime kokkuleppele, et me tuleme siin uuesti kaas kokku. Aasta lõpp, väga kelmikas. Võrus on üks ettevõte, kes tegeleb küll nii-öelda sinise vedelikuga käimlate rentimisega, aga kuna see on vahva sell, siis tema lihtsalt tegi avalikkusele seesuguse püramiidi, kuuse. Ja mitte ainult, sest selle kuuse sees oli mitu kuud ööd kui päeva lahti avatud muuseum, lühiajaline tualetimuuseum.
sinna võis sisse astuda, kriibis kellaaeg, termoses oli glögi, võis panna annetusi ja noh, siit on pilte veel küll, hästi pikk rida oli stende sellest, mida kõike vetsupotist või nendest ühekordset või plastmassist känakate, mida sinna kõik on inimesed kaotanud, mida tema on siis välja leidnud. Tohutult palju mobiiltelefone, granaate, tööriistu, mänguasju, nugeklahvleid, mida kõike veel, et see on pikem jutt, mida kõike, ja siis oli keskel lühter tehtud, väga, väga külalislahke. Täna tuleb natukene ka avalikust ruumist ehk juttu, et siin on Tallinn ja Tallinna minu teada esimene ainukene avalik kuivkäimla on siis Tallinna linnahalli kõrval. Tehti kogukonna saun ja kogukonna sauna juurde tehti ka käimla. See on küll lukus, sinna tuleb võti küsida ja siis on võimalik sinna minna, aga vähemalt nende saunaliste jaoks on käimla olemas. Kasutatud on Peolani populetti ja väga vahva. Tagakülg on selline. Ja selle aasta kevad veel Soome kevadmessu, ehk siis kevadmessil käisin erinevaid tooteid avastamas. Siin on küll värvilisi ja vähem värvilisi ja biolaani ja põletavat ja tuhastavat kompostreid, erinevatelt ettevõtetelt. Neid tooteid on seal päris üksjagu. Ma arvan, et mõni on täna isegi pikkuvihreja, ma ei tea, kas ta on nüüd veebis üle vaatanud, tervitusi, tervisi ja vaakumtualetid, vähese veega tualetid, mis natuke liigitavad sinna kuivkäimlate sugulasteks. Selles mõttes, et veesääst tuleb seal juures. Nii et siingi on hästi palju pildimaterjali, mida ma nüüd lappan kiiresti edasi, sest et see vajab koha peal käimist ja tutvumist ja arusaamist. Toimekas 2 päeva Soomes. Nii, ja vist saangi varsti piltidega ühele poole, sest et kohe tuleb maikuu. Nii. Kui ma seda kava kokku panin, siis ma läksin vist natuke liiale oma pilti näitamisega, aga siin nüüd joonistasin maha uusi prillaua kujusid. Need on kõik Facebookis olemas, et kui keegi tahab neid osta, siis piirjooned on ju internetis olemas, te peate enne veendama, kas ta teile sobib ja siis vastavalt sellele siis soetama õige istumise aluse. Kompostreid ja veel kord kompostreid, mida kõike ma sealt leidsin. Mess oli suur, rahvast palju. Nii, Otjom nägi, jah, see on meil täna väljas. Vist. Jah, just. Ja Peolani on muidugi vahva. On see niisugune tükk olemas või? Väike mudel? Jaa, on olemas. Teinekord võtta kaasa. Selline vahva mudel on Peolanil, mida saab laua peale panna. Ja kevadel tabas meid veel televisioon, tehti saadet, täistund, Kanal 2. Jälle inimesed imestused pikali. Kuidas saate sellisel teemal rääkida? Vau! Aga elevust kui palju ja me oleme jälle saanud sammuke edasi. Need on samad enne ümber joonistatud prillavad on nüüd ruudustiku peale tehtud. Ja viimane pommuudis, meil all on ka üks plakat. 1. detsembril pääses avalikkusele film Holy Shit, eesti keelte tõlgitult siis Püha peldik, ERR-i portaalis Jupiter vaadatav veel mõned 10 päevad. On selle raamat isegi olemas tellitud, aga see sai palutud ERR-il, et ostaksid sisse ja Keskkonnakuu maikuu telekavas näidati seda filmi 52 minutit ja veebis saab seda järele vaadata. Nii et
siis avatud talude infopäeval tutvustasin asjapulkadele, täna on neid tooteid siin ka väljas. Maamessil vesitualettide konteineriga kenaks tehtud. Ning viimane suurem üritus oli Urvaste laat, kus siis jälle püüdsime inimesi mõjutada. Laadakorraldaja Airi Hallik Konnula paremal, Piret Pihti vasakul. Ja seal kohalik käimla on neil aegu selline olnud. Ja siis inimestel on mingisugunegi foobia, et see on ikka kole ja kasimata ja seda on raske hooldada ja mis asja, et las ta siis olla, aga ikkagi kui tuleb ikka palju rahvast, et teeme projekti ja küsime raha ja tellime ikkagi vaat sellise rivi. Kena vaadata desuainega äraviimiseks, purgimiseks. Ja Pokumaal metsas WC, loomulikult kui käim. Sellised asjad juhtuvad, paber otsas. Teises on metsade keskel Alatskivil on üks vahva lõputöö, Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia diplomitööna valminud 6 aastat tagasi. Seesugune vägagi kompleksne ja korralik kuivkäimla, küll õues, aga väga hästi tehtud, sest ma olin kaasjuhendaja. Ja soovitan seda etaloniks kasutada. Et selle pildiga siis lõpetan, olen sõitnud juba pool veepausist sisse, kell 12 on meil järgmine juba otselülituse aeg, et me naudime siin seda jalasirutust, kaelakaardid kaela, ütleme üksteisele tere, kes juurde tulnud on, ja kell 12 olen uuesti tagasi online'is.